Yo sebre, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai rek, jumpa lagi. Ada saya di sini. Wak lonjong, salam lonjong. Hiya hiya hiya. Apa kabar kawan-kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat rek ya. Amin ya robbal alamin. Oke geng, tanpa buang masa. Jadi ketika saya membuka handphone ya, tengok YouTube, tengok channel Nur Muhammad, ada satu video yang cukup mengejutkan saya nih geng. Jadi Bang Jufazli, dia kan seorang aktivis, ditahan pihak PDRM karena didakwa menghasut Kezara Khairina. Alamak, serius lah. Waduh, ini ya maaf geng ya, bukannya apa-apa. Ini seolah-olah beliau ini dibungkam suaranya nih geng. Aduh, oke lah, kita akan coba untuk melihat bersama-sama geng ya seperti apa video dari Nur Muhammad ini pelik sih nih geng ya. Yang ditahan bukannya yang pembuli itu, ini malah seorang aktivis yang menyuarakan kebenaran dari Kezara Khairina geng. Dan sempat beberapa video sudah saya tonton geng ya dari abang ini, sampai beliau menangis ya, teriak-teriak ya, menuntut keadilan dari Kezara Khairina geng. Astagfirullahaladzim. Oke lah geng, kita akan coba untuk menonton geng bersama-sama seperti apa videonya. Tapi ya seperti biasanya hanya sekedar mengingatkan untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, ya jangan lupa sholat dulu geng ya. Oke, satu video dari Nur Muhammad kita akan nonton geng, seperti apa kronologisnya, apakah betul Bang Jufazli ditahan pihak polis ya. Kita akan coba nonton bersama-sama seperti apa videonya geng. Media sosial kecoh hari ini apabila tular dakwaan aktivis politik dan penganalisis bebas Jufazli Syekh Ahmad ditahan pihak polis. Why? Penahanan itu dikatakan ada kaitan dengan keberanian beliau membongkar isu hangat berkaitan kes arwah Zara Khairina yang kini sedang dalam prosedur inquest. Oke. Dalam rakaman yang tersebar di aplikasi TikTok, selain mesej solidariti, turut dipaparkan nombor akaun bank bagi mereka yang mahu membantu menyalurkan sumbangan untuk kos guaman Jufazli. Aduh. Ramai warga maya menyatakan kesediaan menghulurkan bantuan kewangan sebagai tanda sokongan. Oke. Sebahagian netizen menyifatkan tindakan ini sebagai cubaan menutup suara rakyat, manakala yang lain menunggu pengesahan rasmi daripada pihak Polis Diraja Malaysia PDRM. Perkembangan ini sekali lagi mencetuskan perdebatan hangat tentang kebebasan bersuara, hak rakyat mendapatkan maklumat serta keperluan mempertahankan perjuangan menegakkan kebenaran. Ya Allah, serius geng. Ini siapa nih? Sabar aja lah. Aduh, tolong fokus guys. Siapa ini akak ini? Ada juga Jufazli itu. Janganlah kamu risau. Kan laju jak tangkap netizen, tangkap pembunuhnya Bila. Nah itu laju betul kan, menangkap seorang aktivis ya yang menyuarakan kebetulan, mendedahkan case ya kan. Tapi pembuli masih di luar sana, ini Bila ya kan. Kalau seperti ini laju betul ditangkapnya geng ya. Yang pembuli sebenar tidak ditangkap. Nah, yang mengeluarkan kenyataan yang betul ditangkap. Bila dikena tangkap tadi dikena tangkap. Ya Allah. Ini siapa geng? Boleh komen ya. Juga sih harapan kita. Terus saja mau cerita pasal kes-kes begini nih kan. Nanti kita cakap salah. Nanti kita cakap. Iya kak. Jadi kamu malam ni kamu jangan marah-marah, okey? Malam ni kamu jangan marah-marah. Saya tak marah. Mengomen ke apakah di tempat orang kah? Saya tak marah kak. Nanti diperhatikan, kamu pula kena tangkap. Saya tak mau kena tangkap PDRM kak. Saya kalau ditangkap kamu boleh kak. Astagfirullahaladzim. Jangan gurau geng. Ini video serius ya. Ini video serius geng. Aduh. Dia boleh bagi info lah tuh. Orang takut sudah orang-orang atasan dengan dia tuh. Info dia semua betul. Ya. Tapi ada satu tadi saya view, ada satu tadi saya dalam ni dia komen. Dia tahu siapa yang suruh tangkap Jufazli. Penting kita di belakang dia.
Kita di belakang Zulfazli, oke? Kita tahu siapa yang tangkap Jufazli. Oke, ada seseorang yang di sebalik itu, geng ya. Sampai PDRM menangkap Bang Jufazli, geng. Kita apa kes? Dia kena cakap isu menghasut. Oke. Ya Allah, aku belum dengar cerita. Jelas kamu sedih. Kalau kamu sedih, saya pun sedih. Kamu lepas jujur. Kamu tunggu deh Kiwan. Secara politik, Nah, secara ini ya. tator tanpa surat warrant oleh kerajaan PMX di Kota Kinabalu, Sabah. Ya, jika anda menonton dan menyaksikan video ini bermaksud saya telah ditangkap oleh kerajaan Madani di Kota Kinabalu, Sabah secara rasmi 16 September 2025. Kemarin, geng. Saya What? telah diunggut dengan tangkapan politik ini kerana saya membongkarkan kes Zahra Khairina Mahathir yang masih tidak diberikan keadilan oleh Yang Berhormat Menteri Pendidikan, dan saya juga telah ditangkap kerana mengkritik KM sebagai dalang utama dalam kes Zahra Khairina Mahathir. Dengan ini, saya tidak akan mahu tutup mulut saya dan saya lebih rela untuk ditangkap dan disumbat dalam penjara Ya demi Allah. menuntut keadilan untuk Zahra Khairina Mahathir dan nyawa 34 juta rakyat Malaysia. Wah, Oleh itu, saya merayu sokongan doa dan sumbangan ikhlas daripada 34 juta rakyat Malaysia dari Sabah sehingga ke Kelantan untuk kos guaman saya bagi membongkarkan kes Zahra Khairina Mahathir dan melawan polis-polis kerajaan PMX di dalam Mahkamah Sabah. ya Allah. Justice for Zahra, justice untuk 34 juta rakyat Malaysia. Masalahnya apa tidak ada peguam yang mau membela Bang Jufazli nih, geng? Soalan saya, geng. Ya kan? Ya bukannya apa-apa, geng. Ini kan Bang Jufazli kan minta sumbangan, ya kan, kepada 34 juta rakyat Malaysia dari Sabah sampai Kelantan, kan tadi dia cakap untuk kos guaman. Soalannya apakah tidak ada peguam yang sanggup mengcover dia, geng? Bukannya gini, seolah-olah akhirnya kan takutnya nanti wah ini pasti Bang Jufazli mengambil kesempatan dalam kesempitan. Ya takutnya nanti netizen yang gak suka dengan beliau mikirnya seperti itu, geng. Wah ini jangan-jangan mencari kesempatan dalam kesempitan, meminta sumbangan. Ya kan, padahal kan memang dia betul-betul memang inilah, geng, memang memerlukan peguam ya, untuk kos peguam. Tapi itulah aku tak pasti, ya kan, macam mana ini, ya Allah. Ya mungkin di sudut pandang pihak polis dia menghasut, tapi di sudut lain dia kan berusaha untuk membongkar, ya kan, geng, membongkar kes dari adik Zahra Khairina, geng, ya. Aduh. Cik Makcik Oto Arun, saya lampirkan nombor akaun bank untuk sumbangan dana kos guaman Jufazli Syed Ahmad. Ini, geng. Terus hidup suara keramat rakyat, terus menang suara keramat rakyat. Checkmate. Dan Checkmate. masuk perangkap sendiri 100 kali. Wahai PMX yang gagal memberi keadilan kepada Zahra Khairina Mahathir di Sabah. Terima kasih. Ya Allah. PMX pun juga begitu, geng, ya. Apa tak ada jalan, geng, ya kan, membantu abang ini? Atau ya saya melihat sebagai orang luar Malaysia, geng, ya, orang Indonesia itu macam apa ya, kes ini tuh nampak, ya maaf, geng, ya, nampak struggle gitu, geng, ya. Dan oke, ini ada satu komentar dari orang Indonesia, geng. Saya orang Indonesia, fans dari Zulfazli. Saya mengenalnya dari kes Zahra. Saya menyukai keberaniannya tanpa takut dalam menegakkan kebenaran. Semoga rakyat Malaysia dapat membebaskan beliau. Nah, tuh, geng, ya, satu komentar dari warga Indonesia nih, geng, ya. Ya Allah, kami tetap bersama satu hati pembelaan saudara Jufazli. Saya berharap 34 juta rakyat Malaysia terus bersuara.
menghasut macam Tulun kena tangkap, yang membuki sampai membunuh itu kenapa tak tangkap-tangkap lagi? Macam nikah kerajaan sekarang nih. Nah, kan ya. Aduh, bukti dikaburkan, aktivis ditangkap. Inilah tanda kes ini ada kepentingan oleh orang tertentu. Hero kita Jufazli itu berani menegakkan keadilan, tidak takut dipenjara demi keadilan. Nah, ya kan. Aku jadi tertanya-tanya nih. Ini misal ya, tidak hanya Bang Jufazli Ahmad, melainkan ibu dari Zahra Khairina. Ya, maybe beliau terus-terusan ya untuk membakar semangat ya, berteriak tentang keadilan seperti Bang Jufazli. Soalannya apakah ibu dari Zahra Khairina akan ditangkap juga? Kalau ibu Zahra Khairina ditangkap, waduh, ini dah parah nih geng ya. Seandainya ya kalau memang seperti itu, wah parah betul ini geng ya. Jadi seolah-olah macam apa ya, kita disuruh untuk menutup mulut nih, menutup kebebasan untuk berpendapat ya. Penyuara keadilan ditangkap, tapi pembuli itu ya tidak ditangkap. Aku udah lama tahu undang-undang adakah pembuli itu memang dilindungi penguasa. Nah itu dia geng, saya sudah berkali-kali geng ya nonton beberapa video dari Bang Jufazli geng ya. Itu sangat-sangat meremang saya geng ya, tegar untuk menyuarakan keadilan untuk Zahra geng ya. Justice for Zahra Khairina itu sampai kapan hari saya pernah melihat ya, sampai beliau menangis ya, tolonglah PDRM, tolonglah pihak kerajaan. Nah itu ya, sampai ya Allah. Oke, ini cukup mengejutkan geng ya. Aduh, so macam mana geng sekarang geng? Apakah beliau masih berada di pihak kepolisian Sabah ya, dalam lokap, atau gimana nih geng nasibnya sekarang geng ya? Ini heran bin ajaib ini geng ya. Pembunuh dilindungi tapi aktivis melantangkan suara kebenaran malah ditangkap ini kan. Ya Allah. Aduh, ya Allah geng. So ya macam mana geng? Boleh komen lah di ruang komentar geng ya. Ini kalau viral lagi ya, tidak hanya di Malaysia, di seluruh dunia ini, wah makin kacau nih geng, makin parah ini geng ya. Ya Allah. So ya gimana geng menurut komentar kalian geng? Boleh komen di ruang komentar. Saya paham mungkin dari sudut hukum atau pihak dari PDRM, beliau ini nampaknya menghasut. Nah mungkin mereka yang bukan itu dari sudut pandang PDRM atau penguasa geng. Tapi di satu sisi lain menurut netizen kita semua ya kan, terkadang kita tersilap mata, atau mungkin tidak terfikirkan apa yang difikirkan oleh sang pelaku yang didedahkan oleh Bang Jufazli itu geng, ya kan. Jadi banyak fakta-fakta yang baru, fakta-fakta yang mengejutkan yang didedahkan oleh Bang Jufazli geng, ya kan, yang terkadang kita betul juga ya, iya juga ya kan, begitu geng, ya kan. So ya kalau menurut kalian macam mana geng, boleh komen di ruang komentar. Astagfirullahaladzim. Dan semoga ada titik terang, ada kebebasan untuk Bang Jufazli geng ya. Semoga hanya di interview aja, tidak sampai kena lokap, dijebloskan dalam penjara geng ya. Oke ya, sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini guys. Thank you sudah nonton, dan saya minta maaf apabila mungkin kalau ada kesalahan kata-kata baik dari awal video sampai akhir video. Seperti biasanya kalau ada video menarik yang mungkin boleh kita ulas sama-sama, silahkan kirim videonya di Instagram. Dan akhirnya saya jumpa dulu geng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Allah melindungi kita semua geng. Amin ya rabbal alamin. Bye bye.